good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, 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 good morning. Good morning, good morning, good morning. Hello. Yes, good morning. Wala ako sa pier. Unang ano, kumusta ang sira dyan? Takulong. Diyan mo yan ako na nagkakasag. Darakulaw ng sira. Grabe ang sira. Yo, tigdara ko so, radyo din sa pier. Tamo yan ako pagpamating din sa mga taga-makalaya. Ikaw na talaga ito na yung manaitil na. The best ka. Magayon na naman pati dyan ang pira di. Kaya di ka narinig, di ba? Ano mo Nakahapit. Nakadyan ako kan sa rong. Anong nakadyan? Nagkaroon. Nagdyan ako. Tanagko ako kinyo. Kang... Taga-makalaya, taga-kayo. Kanonyo. Kumusta dyan? Malipot-lipot na di. Malipot-lipot. Malipot-lipot. The best. Magayon na di. The best. Ito mo yung pinirad niyo, tama matikadigdi. Taga-makalaya. Good morning sa mga taga-makalaya. Lay-laway sa nantigaan, ano yan? Ang ano ni? Ang kiss-kiss kan sila. Okay. Sige po. Good morning, Manay Telma. Yan. Alright. Yugod mo yan, Junior. So para dangog ta. Burbit-bit sa radyo naman sa side ng Pierre. Pierre naman sa Makalaya. Good morning, tabi mga taga Makalaya. Hello! Oy! Maratana ka mo! Maratana po mga taga Makalaya. Uy, alas 5 na. Ano na na? Mag-puan na tabi, mag-kiss-kiss kan sira. Good morning dyan kay Manay Telma. Chat Telmang Inovehas. Good morning mga kabarangay. Sa mga maabot na aldaw, sasabihon ko sa Indo, mga taga Castilla. Kay Henry M. Kamugabos, ayos. Kamugabos kay Henry M. Ayos. Mga taga Bakalaya, Kamugabos, ayos. Kasarin ako nagduman. Nagduman ako, naghidali sana ako magduman. Domingo ito, naghidali ako magduman ta. Nagkuha ko ki Kwan Junior, pamako law lamang. Nagkuha akong pamako law na yung duman sa bulod. Hali duman sa mo yan lugar. Din ako nagsakat sa bulod. Naghalat na sana ako duman sa baba. Duman ako nagsakat. Paano pati, ang tinampo pati, magayon na, inikot ko sa buong sentro kan Makalaya. Magayta, konkreto naman na palibot. Magayon naman. Kaya paminsan, pag naguli ka baga yun sa lugar na sa imong ginikanan yun, nakakapagar, mag-ano ng pamati mo, ade? Magayon sa imong pamati. Kaya data, pag ako mga tugang nakabilo-bilo, boda ang pag-ano na kita, kaya puhantan ng magserbisyo sa tuyang banwaan. Kaya puhantang serbisyohanan sa tuyang banwaan ni naiba, dahilan mga tugang tadyang kita nagdakula, dapat niya itong balikan ang serbisyong tultol sa banwaan. Okay? Kaya mga taga Makalaya, good morning tabi sa Indo. Kay Henry M. Kamugabos, ayos. Alright. Oy, so may mga may mga text tabi May mga text diyan, mag-text tabi sa 0928-777-5548. Sa mga greetings natin ay pa sa Globe 0966-203-0034. Asa to tabing mga listeners, mga tugang sa Globe na mga nagdadangog, may mga number. Ulitin ko ang Smart 0928-777-5548. Sa Globe 0966-203-0034. Yan ha. Bueno, mga tugang Al Armario, may bitbit kan Buena Manong Bareta, digdi po sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Good morning, Paring Al, kamin. Good morning. Hello. Yes, go. Utukan naman kaso Banggi. Digdi sa Barangay Mariawa. Pigdalat-alat ang mag-roliwanag alaw kita sa area. Dahil sa inisyal na informasyon, inaras
o pinauranan nin bala ang hideout kan mga kasarmadas ng Philippine Army Oh. na yaw naka-standby, nagkapirang aras bula na diyan sa may barangay hall kan barangay Mariawa. Sa initial na informasyon kaso banggi matapa man ako mga 8:45 na dangog ang purok-putok nin baril digdi sa area kan barangay Mariawa. Asin sa initial na informasyon na nakaabot man sa tuya, iyon na nga nito na nagdarapaan sa mga tao sa sentro kan barangay Mariawa. Dahil ni so hideout pala kan mga army dyan sa area, iyon pinaoranan nin bala. Dahil pa masyado ki detalye kitang nakukuha at medyo madrodiklong. Pero pasiring ako sa area tabi pade para malitalye ta pa ang ibang naging epekto ang purutok na nadang takasubanggi. May mga initial lang informasyon nagpabot sa tuya na pigharas o pinauranan ng bala ang hideout kan mga army digdi sa barangay Mariawa. Pangyari, adi. Pagkatotoo kan sa Sarobagang Banggi, paguna ta sa talahib. Kaya nga ni, siguro ako sa Mariawa. Sa Mariawa, dengon niyang dengon niyang kipista pa ni dyan sa Mariawa. Naiman, kaya nagkatotoo so Deng festival. Deng festival. Totoo na ini. Kaya taon-taon. Ramon ko sa detalye palalaog na tabi ako sa area. Pangyari. Maraming trust yan initial na informasyon. Alar Mario, thank you. Thank you, Paring Al, sa report. Hali po dyan sa Lawas. So, ingat tabi ka mo, ha, mga taga Mariawa. Good morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Kumusta ka mo dyan, mga taga Mariawa? Igwa tabi ki nadangog ka mo dyan kasubanggi. Pag-text daw tabi nindo ako sa 0928, ha? 777-5548. Ano? Sa mga listeners na dyan, tabi sa Mariawa, Legazpi City. Kumusta tabi ka mo dyan, ha? So may mga travel, ingat-ingat po kamo dyan sa tuya tabi na mga drivers, ha? So mga nagmamaneho tabi dyan in mga bihikulo. Good morning, tabi sa Indo kamo. Kasabay niya to sa Technical Department si John Apolis, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz sa Luwas. Mega Force Patrol para po sa mga bareta, mga tugang in the morning, digdi po sa DCGB. Sa paginginot dyan ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, si Joshua Bino, Jomar Bien, sharing man po mga tugang si, ano yan, ha? Kasabay niya to dyan si, ano yan, Karin Ala. Bude ba pa niya to ng mga pag-iriba sa mga reports. Kasabay po si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Yan, ha. Paring Boy Mata, mga tugang kan barangay Mariawa. Mariawa. Yan po sa Humapon, Legazpi City. Mientras tanto, alas 5:24 na po. Diwan kita mga tugang kay Jimmy Nasalita. May dagdag man na report. Jim, good morning, Jim. So, Bibi, sa mga dagdag niya itong bareta, opisyalmente, nagdeklarar na kandidatura para sa 2025 election bilang congressman digdi sa 3rd District, si Mayor Pulangi, Mayor Adrian Salceda. Patatandaan, inot na nagpronunsyar digdi sa Mayon Unit kan Gunibatan, iyo sa iyang primo, si PCL President Juan Miguel Salceda, Kongkong, nagparar ini na malansar siya na madalagan bilang kandidatong board member digdi sa 3rd Distrito in support sa laban ni Mayor Adrian Salceda para congressman kan 3rd Distrito. Kasunod kani o kaya nagsunod na nagpahayag kan kandidatura
iyo mismo si LMP President Adrian para digdi sa 3D kung sa parehas digdi sa mayon unit kan ginubatanan mga ini nagprononsyar kan sa indang mga kandidatura sampangan kan mga barangay SK official kung sa ini sinagibo ang deklarasyon sa pagi kan pagpapod nin breakfast meeting as digdi na nag-ilinuwas an sa indang itong so mga inot mga bana plano dahil pa manin mga opisyal na deklarasyon halis sa indang mga ngimot alagad sa ngunyan iyo na ta BBP para sa 2024 na an ambos interview niya to kay Mayor Adrian Salceda sa konfirmasyon tungkol sa bagay na ini. Confirmation sabi Mayor na nagdeklarar ka na po kan sa imong kandidatura digdi sa 3rd district bilang congressman. Yun na. So ano na po ang mga next move ka, mga activity? Ano yun? Sa mga programa pinagpapamo sa kagaban. Sa ngunyan po, kumbaga, kung ako man piliyon, as in kung ako man ang namamatayan na muyang servidor sa tercero distrito, siyempre bago ako mag-survey, gusto ko muna aramon kung ano talaga ang tunay na pangangaipuan kan distrito ko. Kaya po sa ngunyan, kaya ba si Mayor Chino, pigpunan ko na po dito sa ginubatan. That's why naglilibot po kamo sa Ikaw po kitang kumbaga breakfast meeting para inot na inot mamidbiran ako kan sa to yung mga opisyales. Kasi na mahiling na kami na magkatuwang ni Mayor Chino para mas makuwata so kumbaga a greater ginubatan yan nasabi ni Mayor Chino. Okay, so karaman para sa karaman kan 3rd district ko ay sabi sa mensahe mo sabi Mayor. Sa kabilo na kan 3rd district at least maraman na Kaya ini po si Mayor Adrian Salceda sa 3D Masurvey. Thank you. Yan, first Jim, sabi di si Mayor Salceda Campulangi, iyon magkakalaban ni Congressman Didi Cabredo sa pagka-congressman. Si Miguel? Juan Miguel Kongkong Salceda. Ini ang representante dyan kan PCL, ano? Tama? Oo. Madalagan siya na? Board member. Board member. Sa, ano yan, sa 3rd District? Yes. Okay. Si saan nagpigbabana-bana na masalidang madalagan na mayor sa Pulangi? Dahil man nasambit. Dahil pa. Pero siyang vice mayor ni Mayor Salceda? Cherry Milla? May posibilidad? Nagalibot baga duman si Gisap, nagaluwas ang pangarap. Pero dahil pa ng opisyal na panaramo, halit sa indang mga ibot. Yung mananggad pala. Si Jessup, board member Jessup, last term mo niyan? Pero Iyo may posibilidad mananggad. Ade, may posibilidad mananggad na. Kung last term mo niya ni Mayor Jessup, di baka yung madalaga na mayor sa Pulangi. Ako ang nagaparalibot na sa mga barangay, mga gandaan, mga kung ano-ano. Manifestasyon yan ta BBP. Pero dahil paki-official na deklarasyon na gusto nila na madangog sa tao. May official, suduwa? Official na ini si Mayor Kwantugang Aki Kantugang ni Kong Joey, tama? na si Ray. Si Ray. Ini si Miguel. Day ko yan aram ang background pa ni Okay. Okay. Anyway, pero madalaga na Salceda, tulong for the meantime na nag-confirm pwedeng tulo. Tama? Pwedeng tulo, pero dahil pang confirmation official na pang-ere. Dahil official itong sa mga dahil pa man basta as of now, and may confirm si Mayor Adrian for congressman, si Kagawad Councilor Miguel for board member. Member baga dati. Representative official siya mo yan. Okay. Yan pa. Siguro, hindi pa man official statement, ano? Ora pa man. Kung gustong sabihin, mas kinagluluwas, naglilibot, yun mga babana-bana. Bana-bana pa sana. Mga bana-bana pa man sana. Alis sa indang mga ngimot. Pero sigurado na yan. Sigurado na. Okay. Anong reaksyon? Anong mo reaksyon si Congressman Didi?
si Congressman Dideo, agadan taki reaction and Oo. kung ano man man siya madeklarar taan mga paglilibot ninda aparisir sa kada barangay. Man pasadayan, ano official yan? Iyo baga, correct. Mas maray na may official ta. Anong plano ni Kong Didi? Pero pamperang term mo niya ni Kong Didi? Hindi ko kuha Primero, ko bang ikadawang term kayo, Jim? Ikadawang term kayo. Okay. O di, ayos. Yun ay nagpuro na ta BBP. Once na nagdeklarar ka na, nagtugot ka na Yun na yan. Yun na yan. Nagbusis ka na. Oo, yun na yan. Dahil nang hipagkwan. Magbago man ng kikwan. Dit sa nang baga. Dit sa nang. Oo. Diba? Kung O di. mga nagaruluwas na ngayon, naglibot na. Ito, mga kwan ito. Yeah. Unofficial ito. Yeah. Para ki-pronouncement. Iyo. Pwedeng mabago, pwedeng idahin nagpronunsyar na. Yun na yan. Di, Salceda versus Cabredo. Sa tercer distrito. Naraapotan man niya to. Kunwarin siya, ma-pronunsyar kan sa iyang kandidatura. Although, public knowledge na talagang ma-re-elect siya. Pero dahil panin ali mismo sa Iga sayang kaya kung nadadango, bako pa man ini mga comfort, environment ako na, pwede man na ngaya si Kong Didi, dumalaga na Vice Governor. Mga kwan ko man ini, mga haka-haka ko man ini. Diba? Pwede man siyang dumalaga na Vice Governor. Ang hapot siyang governor niya. Day param. Pero once na nagtaram na, Malay mo kung ang maba ako mag-speculate. Pisil. Malay mo kung may mga ang governor ngayon si Kuano ni. Basta mo. Di ba? Kaya, iyon naman ang sunod. Tapat-tapat ang pahit tayo na kay ni. Halimbawa, sa sarong munisipyo may nagdeklarar, nag-pronunsyar na, saibong naman. So, nagaluwas na pwedeng pangaraan. Di bantayan na. Buda, totoo na nakiproposal. Kuwan na sana? 1 month na sana? Ano pa man, August, September, October. October, first week ng October ang filing ng COC. Tapos kaya dahil nakita basta makapagpara luwas ki mga pangaraan. Dapat may kuan, may bayad na. Dahil nakita ka masingil. May libre pa ini. Libre pa yun eh. Dahil na dyan kiyuro amigo. Aram mo kung si Saitabi, Jim, ang mga may posibilidad na magdalaga na Vice Governor? Gusto mong istoryanta ka. Ini haka-haka ko man sana ini. Alibawa nga si Congressman Cabredo, pwede. Pwede, kwalipikadong mas over. Yan. Ikadua, sarong regional director, pwedeng mag-Vice Governor. Isa yan. Bago yan. Diyan ka na, malo yan Diyan naman ako sa iyo naula naman. na naman. Diyan ako naula sa iyo. Diyan ta ka naman din, okay. Sarong regional director, pwedeng mag-Vice Governor yan. Magabat man pati ini. Magabat man pati ini. Pero hindi pa parang pigir-istorya niyan. Yun ang pigir-istorya nga niyan. Kundi, ano yan, may posibilidad man. Di ba? Maray pat ang record ka ni. Mari ang record niya pati sa pagiging servidor niya kambanwaan. De pati ining anong nadangog-dangog kitang mga nudi, maray pating tawo ini. Kung baka may relief order ka kansa ka. Dahil natutunugan. An maglaban-laban na Governor Salvay sa Eling mo pera. Dahil ko, tulo o pwedeng mahulog sa duwa. Pwedeng tulo, pwedeng. Pero sa Eling ko pwedeng tulo, Jim. Sa Eling ko pwedeng tulo. Diba? Pwedeng tulong iling ko. Amo na de, po na ini tabi. Susarok nga na iling ko na. Ngaranan ta na ta. Pang posibilidad man sa na ini, di ba? Sige daw. Pwedeng, siyempre si Governor Lagman, sisidido man. Di ba? Sige man ang ikot. Si elected Governor Romel Rosal, sige man ang libot. Naling ko kan sarong aldaw na sa UAS. Suppose. Kahit buda nasa Piyuduran kan sarong aldaw. Si Congressman Joey Salceda, permi na yan. Nasa linya yan. Sa pagiging gobernador kan Albay, tulo paga. Tulo. Pwedeng tulo, pwedeng duwa. Ang hapot yan, isan mga vice governor. Iyan ang hapot. Sura man pa. Yan ang hapot. Diba? Research na paluway-luway yun. Bala ka na. Aramon mo na kung di sa yan ng mga vice governor na yan. Tabing libre pa. Pero basta si Kong Didi, dyan ang muna siya sa salita. Tabing marian laban.
Si Kung Didi na, liluwas ng talent pati ni Kung Didi ko niyan. Nagkakanta na. Lilawas sa patantalin niya. Dati, Ano? dati nagabayli-bayli sa na. Oo. Ngunyan ano na? Kunyan, naisiyan ko, nagkakanta na. Saka baga. At ayun, medyo sabi ta. Kailan mo lang pagiging politiko ka, maski talent mo, iruluwas mo na. Ta na. Maka-enjoy yun baga di. Abangan ta, next week. Abangan mo yan. Hindi. Oo. Okay? Okay? Kung mong reaction si Abangan. Kung anong sabi, reaction niya sa kalaban niya, magiging kalaban niya. Ha? Correct. Okay. Buro balanse ini sa Yung balanse yun mo. Balanse. So Oo. yan, abangan. Abang na ini Na. sa BBP habang nagraranian na Oo. Oktubre. Iyon na ini luway-luway na nagpaparluwas ang mga kandidato kan official na statement unong sa ng mga plano para sa 2025 Opo. election. Yan Yes. sa BBP, sa to yung mga dagdag na informasyon. Yan, digdi sa DCGB. Jimmy na salita, DCGB yun. Thank you, Pading. Jim. Thank you, Jim. Sa mga bareta ngunyan na pag-aga, ako mga tugang baga, ako baga, pambihira baga nila ako madangog na mag-istorya kang politika, di ba? Maski naman sa programa tang anapot, digdi sa program, ako pambihira nila akong madangog ka iyan. Pero ako, John, nag-istorya ako kan, pagkaraniwan sa katotohanan talaga, John. Araw ka, itong report ni Jimmy, kumbinsido ako kayo. Pero yan ibang istoryang nadadangog ko. Dahil pa ako kang kumbinsido na, ano? Isan magkaralaban? Kompay yan. Pero itong report ni Jimmy, sure bull ito, na talagang doon ang direksyon ka ito. Matindi ba yun ang laban sa 2025 Junior? Ngunyan pati. Wana, nguron niyang pasa na. Sige-sige na. Sige-sige na ngunyan. Oh. Kaso sarong aldaw. May nahiling ako, mga tugang na si... Basta nahiling ko kaya permiso post ni Kong Joey. Sige man ang ikot, ha? Tabi, ha? Nahiling ko man sa post ni Mayor Governor Noel Rosal. Sige man ang ikot. Tuman sa mga barangay Tapil, nahiling ko sa post niya eh. Barangay Tapil. Kasi ang garo Piodoran ito, was itong Tapil na ito. Si Congressman Rex Lagman. Sige man ang libot, ha? Hiling ko pa danta puro kan friend sa Facebook. Hiling ko pa danta po. Magayunon na ni. Magayunon pag nagralaban ng tulong niya. The best ya. Ade, magkakapili kita ki. Mari pang pasulbe kita sa on the air Junior. Kami bayan na. Bayan na. Chapuring Almilia. Good morning, Tabi. Antonio Miguel. Good morning, nga amigo. Jake Galvante. Good morning, Tabi. VG Henry M. Latusunta ka dyan. O Jake, murupundo ka dyan na. Mana, kapait muna naman ako na. Sabi ni Jake Galvante, VG Henry M. Dahil kita may gukaan. Dahil kita gayod. Gero dahil kita dyan magana. Wala kita dyan, Ellen Bisa, nasa Kawayan, Isabela. Good morning. Maria Teresa Iglesia. Ayan, ayan ha. Good morning daw sa ubos ng Tagainanyog. Good morning, Tabi from Uwas Albay. Yan, mga taga-Uwas. Magandang morning, Tabi, mga taga-Uwas. Manong Ed Esquejo, pa-shoutout po sa pamilya sa Minyano Family, Canbinian, Laguna. Dakol tabing mga Bicolano duman sa lugar na pigabakasyonan mini misis. Salamaton, Tabi. Bike muna. Eden Andes. Ako Tabi, Manong Ed. Sa kuwan ako, Domingo ako mabike. Domingo ako eh. Good morning. So grand opening ng parada, naging parada kan mga isyuman ng gan. Dakulon dang nagkulaps kaswapo na. Buda, so ambulance yun, baralik-balik yun. Sabi ni Eden Andes. Kano talo ito makonfirman mo niya na aga, no? I-chat ko na si Dr. Manny kung may report sa iya. Kaswapon talaga, di na ko iniki marikan mga pag-iribatay. Sa kaswapon, so ambulansya habang sigantik sa kan mga tao, oy, baralik-balik nga Henry M sa ambulansya. Kulda ka nag-collapse, Federico Oraye, good morning Tabi sa Oraye family. Bossing Rolly Alvarado. Good morning Tabi sa gabos ng mga parantabay hali sa Pasay City. Claire Nunez nasa Cebu City. Good morning Tabi, Madam Claire. Lolibet
Altamira Basilia, nasa Project 8, Quezon City. Pa-shoutout po sa Pamilya Basilia sa Sugod, Bakakay, Albay. Yes, good morning. Magandang morning. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mommy got an ass like a donkey. Nasa linya, mga tugangan, mga headlines, kan mga bareta in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alas 5:39 na. Oras na para mo ng mga headlines kan mga bareta. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Interagency o Zero Task Hunger sa giraray na binuhay ni Presidente Bongbong Marcos. Aha. Presidential Office for Children Protection binilog base man sa direktiba ni PBBM. Imbadag ang Pilipinas sa Israel, nagtaon ng abiso sa mga Pilipinong mabiyahe pasiring sa Israel. Department of Migrant Workers nakatutok sa sitwasyon ka mga Pinoy sa Japan. Aha. Kasunod kan magnitude 7.1 na linog ka nag-aging Webes. Aha. Maski nasa laog na sana kang Kingdom of Jesus Christ compound, maaloy pa mga giraray ang paghanap kay Kibuloy, sigon sa PNP. Natanaw din itong kwento, ano? May iwasan 30 hektaryas dito. Pero pare, 30 hektaryas. Salbatan, ano? Ngunyan nga ya, Nailing ko pati so Senate hearing kay Nini Bato de la Rosa. Ano yan? Mga kuanso, mga kagrupo sa Kingdom of ano yan? Kuano ning grabe sa mga sinabi kontra sa pulis. ngunyan tig adalang kang pulisya kung paano ta. Siyempre nga ya, may matrensira ng mga supporters. Oo. Araw kang ginibo ka nagaging junten na inihampang mga babae buda mga haki. Iyo. So, batay ko pala nining access road. Pasain, Tunnel da, pasiring duman sa Davao Airport. may tunnel pa airport. Oo. O tayan mananggad pa rin na Kingdom o KOGC mananggad. Pag abot mo sa Davao Airport, matatangadan mo itong paninda sa building. Oo. Nasa taas na parte. May tunnel pa airport? Iko da. Talaga? So, garo, tapos igwang taxiway, Oo. kan aeroplano pasiring sa airport. Grabe, ano? Dali duman sa hangar sa laog kang KOGC. Nya, dila pa nandidiscover na kung may tunnel mananggad. Ay, hindi sabi ko da. Nya, madali man sa nabagay ito kung talagang desidido ang PNP, madali ito discovery on coordination sa airport. Kasi siyempre, may luwasan ito sa airport. Ayo, kundi. At hindi duman ito na hilingong kon. Malalaog na ni. May mga nakabantay. Sa airport sila magbantay. Ito duman sa airport ang luwas. Kuha na nakabantay. Duman hilingon, basta Buda, dapat confirm rin nila kung talagang may tunnel. Basta nga ang air unit kang PNP, naka-alerto. Oo. Nakaning day maglayog so apat na helicopter, Oo. at duwang eroplano. Nagaparataram na may kwan ngaya, may tunnel na. Tadang bibidyohan, Buda, sisurok na tunnel lang kung yan nga. O di nga nag-aagan tunnel, o. Nga, no rin nga kung masurvey, Oo. kan warto bares, Oo. tigadalan mi pangayan maray na diskarte. Kunwarin nga, le. Nabaka ngayon maotro nga so nangyari kang inom. Okay. Ang naman yan maparaot. Okay. 17 Pinoy sa Jeddah, ligtas matapos ang missile attack sigon sa DMW. Oho. Mantang VP Sara, nuyaw sa aligasyon may kinaraman sa DepEd budget. Nata. Ansay, paano na VP Sara? Dahil man niya da na gamit kimaray so pundo ta, dahil man sa pigsuportaran. Sabi man ni Congressman Gil Bungalon, Oo. Vice Chairman kan Committee on Appropriations, Oo. why now? Oo. Natangon mo sa nanan pigtaram. Iyo. Bago nga kay itong 2 taong kang nakatukaw. Iyo ano? Iyo manangga. Tama. May point man si Congressman Gil. Sigian, pandaling mo niya ni VP Sara. Yun eh. Pati si Jesus Codero, nangapuda na Oo. kay VP Sara, punduan na ngaya. Hindi na magparaturo ngaya. Iyo. Batag akong nailing na committee hearing, ang mga hearing na ibang nailing ko sa lower house, ang direction, personal ko yung opinion pa niya, ang direction, pasisiring sa kwan, sa ibong, ang tumbok. Basta, ang sabi kan Quadcom, Oo. bako man yan yung politika. Ayo, bako. Bako man talaga. Bako man Araw mo talaga. na ko siya tigtutumbok itong 4 na komitiba. Bako man talaga. Bako man halata. Alright, Dole, tiga na pa na ng bagong trabaho ang mga POGO worker. Aktibo as in retiradong pulis.
gusto daw na kumanta Oh. sa EJK Congressional Probe. Aha. Kang nagyalog pa ako, takang inot, kanakapisto si Digong, ining mga congressmen na ini, si Relinson, ni Magtaram. Ngunya nawaran sa pwesto, mga makusugo naman ang bot. Yan ang pigasabi pa nila. Kahit to paano, Wither. kahit to paano, kaapil ninda. Oh, ngunyan, binarayaan na sa dating presidente, kalaban na. Pigasabi na pagyaw ka ngaya sa laog kan sirkulo, Oh. ka magpararibok. Yes. Kung mo magreklamo, lumuwas ka dyan. Yes, di ba? Kung nasa luwas na, Yun ang ngunyan. Remat, iba naman pati ang kasurog din day. Iyan. Iyan. Hindi na bagan surumpahan blues. Iyo, adi. Alright? Sa tanto, sobra 260,000 na individual na beneficyaran kan lifeline rate subsidy. Alright? And then, ito, nagtataga kurukibrada ining manungod sa sa rollback. Oo. Nadagdagan. Nadagdagan? Oo. Wow. So, dati sa imo 213, Oho. naging 248. Ay, wow. Oho. So, samuya ni John 250 na. Wow. Oho. Ramon ka sa Lunes. Kung totoo yan. Totoo, ini. Sana, dahil na mabawasan. Oho. Dahil na magpakararga. Oho. Sayang man kayo ng big time rollback na Yeah. sa maabot Yes. na August 13. Alright? From Newsbase, sa pangalan ka na PYC Enterprises, anapos na Mr. and Mrs. Raul in Marisa Calvi dyan sa Rosa, Legazpi City. Basta radyo PYC niyan, 24/7 konektado kung maski daing load ang PYC Enterprises. Dealer kang gabos sa klase ng communication equipments, kasarabay na ang mga CCTV, solar panel, at in mga reform-based na mga laptop na barato sana. At inalagobservan ng garantisado as in arektadong serbisyo. From Newsbase, Mardela, thank you, good morning. Newspaper Thank you, front page. Paring Mar. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning daw sa mga taga-sityo Banban Humapon. Bago na ako, Bamban Tarlac. Good morning, Tabi Bossing Roy Morales. Yan. Igwa naman enkwentro sa Humapon, sityo hanggang Mario Legazpi. O sige, oni po may follow-up si Paringalan Mario. May kinaraman dyan. Good morning sa mga taga-Kamagong Uwas, sabi ni Armando Simini. Alright, Paringalan nangyari. Thank you, pare. Yan ako digdi sa sentro kan Mariawa. Na kauron ko na so tropa digdikan Philippine Army. Positive man anggad na pighara sinda pero harayo man so nagpaputok. Duman sa may Orinotan. Iko digdikim parting sa may bulod na. Nagpaputok pero harayo so distansya. Estimate duman sa may anong lugar ini ining sa may highway. Kung nahalik kang humapon, may tinampo na bagang bago yan, balda duman sa highway, tapos konektado sa haling Pangyawan. Duman parte so putok naghali, baka man aranidigdi sa location kan mga army. Ini mananggad na tropa kan Philippine Army, nakapwesto sindadigdi sa bakanting harong, kataning kan Barangay Hall. Kay kuwan pala nini, kay padi pala nining na bugador na harong nini. Tinambayang kan mga army, magayon man agad magpurpahingalan, kita aban, nini, day pamangki, nag-star. Pero kataning ini kan Barangay Hall, digdi nagpurpahingalo, so tropa kan Philippine Army, ito nakasubanggi, mga 8:45, nakamati sindaki purok-putok, pero daiman ki-damage, digdi sa kuaninda sa location ninda pisar maharong sa palibot. Siguro kukuna-kuna man kan mga suspect an area na kung talagang direkta nindang papatamaan so hideout kan mga army may madadamay na civilian ta palibot inikiharong na Barangay Hall. Pati si Kapitan Anabel Chope uni sa may likodan ng harong uning sarong kataning na harong kay Brother Ning sa tugang niyaman. Kaya sa palibot taman ini mga barkada niya unig sa palibot kay ning
location na ni kan pigharas ka sa banggi. So ang importante dahil ki-damage Oo. ana daw pananggad so purok-putok kan diyan sa bulod na parte, pero ang importante dahil man ki tinamaan, dahil man ki damage dito sa nini tropa kan Philippine Army, kaya pagtabo din nakaorong ko so official ninda analysis ninda purely harassment lang Ayun. katugangan dyan sa Kabuldan Oo. ang nangyari kasabanggi hindi sa barangay Mariawa. Mariwa. So meaning pa di itong so kundang damage, itong badil, itong nadagong naputok, dahil man nakapunteriya sa konsen dyan. Di ba? Target ninda. Dahil man Oo. kayo kung tinarget, siyempre may mga May mga tama kang bala dyan. dyan sa mga atop, etc. Di ba? Tapos arayo talaga sa distansya Oo. na pagpaputok. Yan. Kumbaga, sabi kan tropa digdi, kan army, parang nagpaparamdam lang yon. Ayun. Nagpaparamdam lang sila. Oo. Yan sasabi. Bigbalot ako tang makaoron si Kapitan Anabil Chop, kundi karito pasikap, sara doon, Iyo. Anyway, kung importante man ki damage, Oo. so kung ano, talagang kwan lang ito, is harassment na Purely pigasabi kan harassment. militar. Nagparamdam talaga sa mga suspect man kanangyaring ini kaso banggi. Okay. Okay, so yan sabi balita, makikapila mga kundi sa mga Sige. barkada ta sa Mariawa. Sige daw. Tabunon kita nagluwas. Oo. Aning yan informado ang tawo. Oo. Purok-putok na dadawag ninda sa banggi digdi sa area. Yes. Digdi sa Mariawa, live Alar Mario. Thank you. Thank you, Paring Al, sa report from Mariawa, Legazpi City. Kapi-kapi nang una dyan, Pading. Good morning, Tabi, kay Nelson Serrano. Mga pamangkin dyan sa San Roque, Legazpi City daw, sa Familia Serrano. Good morning, happy fiesta. Mga fiesta sa barangay San Roque. Sabi ni Nelson Serrano. Good morning, Manay Jel Alcera. Good morning, Tabi dyan sa New York. Mauranon na hapon digdi sa mo ngunyan sa New York. Oy, the best Cornwell ka diba? Manay Jel Cornwell, New York City. Ano daw makaabot yan sa New York, Baysa naman ay Jel, tapag ako na kanya naman sa US. Madyan ako sa New York. Mabakasyon lamang kita dyan, mga sambulan. Bakasyon. Franklin Araneta, mga taga Piodoran Albay, good morning, Tabi Sendo. So may mga birthday dyan, haberday. Dapat may sponsor snack sa mga aki, compulsory magparada 5 oras kadakol talaga dismayo. Pagal at gutom, kahirak man kan mga wara baon. Yan, good morning Kuya Hen. Hello kina Alexander Maravillas, Alzi Geraldine, family Lorente ng Kamalig from Ver Maravilla. Salamat po. Barangay Tapel, Uwas po yan. Salamat po. Good morning, Hen. Invite po natin may beer plaza sa Taisan Covered Court. Salamat po. Yes. Good morning, Tabi. Gabos na mga... Umadeta may nag-upload. Hello? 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 Hello, Migo? Hello? Yes. Di ka ba nadadangog? Ano ito? Di ka ba nadadangog? Na-miss mo ako? Na-miss mo gayon ako, Di ka ba nadadangog? Di ka ba nadadangog? Ako man sa nadadangog. Iyo yan. Good morning. Hi, kayo niyan. Sain. Ay, gilid-gilid pala. Ingat, amigo. Ingat. Yugo, malagapon sa amigo ko. Nasa kon ito. Nasa abroad ito. Nagawin mo yan, amigo. Alright. Bueno. Sandali lang, Joshua. Day ka magiro dyan, ta. Good morning daw sa mga taga-Kilikaw. Paisis taga-boss. Aayuson pansamantala ang Kilikaw
Steel Bridge ngunya na 8 a.m. to 12 noon. Dahil dyan, may pansamantalang isasarado ang tulay. For more info, visit Daraga PIO. Okay. Sige. Day mo pa tinext so detalye. Tapanawan mo pa kami sa PIO kan karaman sana. Hello, Kaptoy. Morning, pare. Good Marinaga. morning. Yes. Masagabos ng mga paradangog. Opo. Uulitin ko tayo padi ang pangapudan ko sa mga gabos na mga gustong magparehistro o pwede nang magparehistro sa COMELEC kung yan na aga po alas 8 digdi po sa second floor kang barangay hall. Taning makaparehistro na sila. Taning in preparation kan maabot na election sa sunod na taon. And sugabot man ng mga deactivated na mga residente, hindi man nagiraray magpa-reactivate mo na aldaw. Pagduman lang po sa second floor, taning ma-reactivate sila. So new voters registration tabi kap dyan sa covered court? Ay po, sa second floor man giraray. Sa barangay yun man giraray? Saruan sa duman sa second floor, duman ma-set up sa COMELEC, taning sararuan lang ang lugar na magparehistro. So mga new voters po, magdara po kan sa indang mga birth certificate, lalo na itong mga 15 anyos o 16 anyos, so maparehistro sa SK, taning mapapabaisin mo sa registration. Ayun, So anong oras tayo mapon mo na matapos tabi kap? Alas 8 po ang tinaong schedule ni COMELEC officer Andy Toledo. Alas 8 hanggang siguro mga alas 4 po. Ayan. Okay. Whole day man palaan, maghapon. Ade. Opo. Sige, magparehistro sindabo na magpa-activate giraray so di nakabuto kiduwang sunudan na eleksyon, di ba? Iyo po, tadakol po sa mga deactivated na mga kaya pagkakataon ini para di na sila magduman sa Daraga, iyo po. Hindi na lang po sa barangay magpa-reactivate sa indang registration. May bintahi man talaga pag na-reactivate ka buda naka-restro kang butante. Ade? Siyempre pa rin, permit ka nang nakalista. Buda makasabay ka lamang sa lista o ano? Buda, makasabay ka lamang sa kikibliton pag ano yan, a day before kang election, boss. Ano yan? Basta sa gabos na bagay, kay puwan po ang registration. Siyempre, pag may mga naghahanap ng mga record, kay puwan na nakarehistro po kita. Iyan ang gusto ko sa imo talaga, Kap. Marayong kaman talaga. Municipal Councilor Toy Barajas. I-endorso ko na ikaw. I-endorso ta ka na tayo man sana. Dapat yan ka sa munisipyo Marayan sa imong tirada. Dapat pa rin sa munisipyo mga kagawad ta dyan. So kagawad lamang na maray mag-isip. Sa mga mabilidad. Salamat tayo pa rin sa pag-endorse mo. Sana magbilang anghel ka. Pare, sa totoo lang, kay pontang mga elected official na mga maray mag-isip, budang pig-iisip para sa banwaan. Ayun tayo pa rin. Di ba? Kaya ka, kung lumalagang ka pare, libre ka din sa programa ko sa plugging. libre ka sa kuya bago ka habang naipay ka nag-file. Okay. Salamat. Okay. Pinag-iisipan. Opo, okay. Dipisilan basta sana kita magbuntog sa mga... Correct. Sige, tabi ka. Siyang ko sana, mainot ka lang na may siyang Saro ka man ka na. Okay, sige. Bye-bye. Salamat. Kapitan Toy Barajas, Kansagbon. Joshua Bino. Wala na si Joshua. Ay, may follow-up si Paringal. May follow-up. Sa Mariawa. Alright, pare. Ano nangyari, pare? Hello. Yes. Pick ko ako lang feedback digdi sa mga tao sa Mariawa. Kaya pala nagdarapahan sa tao, tamakusugon sa purutukan. Ang analysis kay Minda ng mga sibilyan, pwedeng nagpabukod sa mga suspect.
primero, nagpaputok digdi sa may kanto, arani sa Palalaog sa Sentro Can Mariawa. Dangan habang nagpaputok, madudulag naman, parayo na. Kaya, yun na ito, nagrayo na so distansya digdi sa Tropa Can Army. Okay. Kaya, siyempre, takot man sa mga taga Mariata, makusugon, kaya ngayon aranihon man sana. Iya manangga. Pero sa analysis, hindi pwedeng nagpabukod sa mga suspect, pwedeng sakay sa motor, habang nagpaputok, nagpararayo. Pero, makakuan man sa mga wais man sa mga army, dahil man nagbukod. Dahil kinagbukod, kaurong kani so official ni nagsabago, dahil mandasin na response kay putok ta masibilyan nga ni gulpian mga harong digdi sa palibot ng barangay hall. Kaya yun, dahil ang nagpaputok man sana sa mga suspect habang sa pagtubod ka mga tao digdi nagpabukod sa piling sa motor na kasakay. Kaya aran yun, so puruto ka na nadangog kan mga taga Mariawa. Okay. Kaya masanatabi, dagdag na info ano digdi live sa Mariawa. Thank you. Thank you, Paringal, sa report. Hali dyan sa luwas. Happy birthday po kay Damon Navarro, Kanmalangka, Taisan, Legazpi City. Good morning po. Pakigreet po sa mga taga-Divine, lalo na ang School of Engineering and Computer Studies, School of Nursing, School of Education, Arts and Sciences, School of Business Administration. Good morning po, Divine Word College of Legazpi. Happy birthday kay Salve Misa ng Santo Cristo Daragalbay from Milet Robregado. Good morning kay Jonas Rosal. Good morning, Tabi Henry M. Sa dyan po sa 21 Pasiring San Francisco may checkpoint, may piton si Sedo Tabi andyan ta kapag nag-aagi pigpapara pigahalat kan mga militar, pigahapot kan mga militar kun masain. All right, sige. Good morning, Henry M. Pakigirit po sa kuyang tugang na birthday ngonyan, Kuya Eli. Happy birthday. Good morning, Tabi, kay Nelson Serrano. Good morning daw sa Kapitan Can San Roque Legazpi, sa mga kagawad. Happy Fiesta po. Sel Faye Sigobia Nanyos, good morning daw. Emilio Ludana, kang Bagong Bayan, Daragalbay. Ang mga bareta, susunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. And yet your image is... Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow!
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 5 o kaya alas 6, 3. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ideal ratio kan pulis sa sinsibilyan day panaabot kan PNP sa Kabikolan, sigon kay PRO5 Director Brigadier General Andre Dizon. Bicol University President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III nagpahimutik na may recruitment kan CPP, NPA, NDF sa laog kang universidad. Sa lado nasyonal, interagency o zero task hunger sa giraray na binuhay. Imbahada kang Pilipinas sa Israel nagtaon ng abiso sa mga Pilipinong mabiyahe pasiring sa Israel. Celine Pialago nag-resign bilang LTFRB spokesperson. Sa ibang nasyon, UK, ikinhadit ang panibagong pag-atake kan mga Houthi rebels sa mga barko sa kadagatan kan Yemen. Business News, National Irrigation Administration nagpuon naman na magpabakalin baratong bagas. Health News, mga warning signs kan severe dengue sa giraray na Illinois kan mga eksperto sa salud. Detalyes, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nanindugan si Bicol University President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III na wala ni nangyaring recruitment sa Communist Party of the Philippines o New People's Army, National Democratic Front o CPP, NPA, NDF sa laog kang universidad. Inampahayag ni Nebres sa DCGB News matapos mapag-araman sa sarong Senate hearing na pinamamayuhan ni Senador Bato de la Rosa na anbiyo saro sa mga eskwelahan sa Pilipinas na may mga recruitment kan mga komunistang grupo. Depensa ni Nebres na taon 2018 hanggang o kaya 2019 kan magkaigwan ng pagtiripon ang Regional Task Force to End the Local Communist Armed Conflict na personal niyang inatindiran bilang dating dekano kan Student Affairs Services. Formal na pigdeklarar kan Philippine Army na clear out ang universidad sa siring na aktibidad dahil sa wala ni estudyante o graduado digdi na nadakop asin napatunayan kan mga otoridad na miyembro kay ni. Paliwanag ni Nebres na palso ang pinagbasehan na datos para sa siring na bagay dahil sa mga datos na kinulekta kan taon 2014 pa mantang 10 taon na ang nakakalihis. We are preparing a communication to the regional LCAP regarding about this. Kasi sila nagbibigay ng data kasi dun sa kanila sa Senate. Tingnan natin 2014, ano na ngayon, 2024. Ilang taon na po yun. Ang makangirit nga po, 2014 yung report. Ibig sabihin, hindi sila nagtrabaho. Ang tingog ni Bicol University President Dr. Baby Boy Nebres III. Dai pa naabot kan Philippine National Police 5 ang ideal ratio kan police to civilian digdi sa rehiyon. Inang inako ni PRO5 Regional Director Police General Andre Dizon o kaya Police Brigadier General Andre Dizon kung saan sa iyang sinabi na dapat nasa 1:500 individual ang ratio, alagad sa presente nasa 1:700 pa ini. Ang sarong pulis na nagbabantay sa poco mas o menos 700 na persona. Sa ibong kaini, sinabi ni Dizon na dai man naapektaran ang sa indang mga operasyon, mantang patunay kay ni ang sa indang akumplesimiento pag-abot sa illegal na droga, pag-abot man sa personang may pinaghampang na kaso, terorismo at siniba pa. Siniguro ni Dizon na padagos man sinda sa pagpautob kan sa indang mandato na maprotehiran ang mga Bicolano asin ang publiko.
Mga tugang limang munisipyo na sa probinsya Canalbay ang natatadang wara panin balay silangan. Sigon ini kay Philippine Drug Enforcement Agency Albay Provincial Officer Noe Brigel matapos ang nakasuhapon formal na buksan ang siring na pasilidad sa Piodoran Albay. Paliwanag ni Brigel na ang mga balay silangan sa Rong Reformation Center para sa mga personang imbelto sa illegal na droga kung sa indigdi pigtatawanan sindanin rehabilitasyon para man sa indang pagbabagong buhay. Saro ini sa requisitos para maideklarar ang sarong munisipyo asin syudad na drug cleared o drug free sa pinakaultimong datos kan PDEA. Deklarado ang drug cleared ang mga banwaan kan Hubilyar, Kamalig, Malinaw, Manito, Asin, Malilipo. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal kasabay si Joshua Bino. Hali po dyan sa luwas. Wara nin mga establishmento sa Rehiyon Bicol ang nagbalgar sa Standard Retail Price o SRP o kaya naglangkaw nin presyo nin mga school supplies ngunya na nagpuuna ang klase para sa school year 2024 hanggang 2025. Ini ang maugmang ipik anunsyo ni Chief TID Specialist Ruben Sumbon kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol. Kung sain resulta man ini kan maigpit nindang monitoring sa mga establishmento ngali masiguro ang patas asin tamang pagpipresyo lalo na ang mga school supplies. Sigun Kisumbon, sa bilog na Bicol Region nasa sobra 50 mga establishmento ang pinasyaran binantayan kan sa indang opisina. Asin maugma ining wala ni Saro ang nagbalgar sa suggested retail price. Siniguro man ni Sumbon na magpapadagos ang sa indang monitoring ako sana sa school supplies kundi sa gabus na sakop nindang mga produkto ngali masiguro ang patas na pagninegosyo asin bilang proteksyon man sa mga consumers. Dagdag na bareta with Boy and Ala, Joshua Bino. Oras Pilipinas, 11 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Mas papakusugon ni Mayor Chino Garcia digdi sa ginubatan ng sektor kan agrikultura kung saan importanteng maray ang food sufficiency dahilan sa nagpaparamahal ang mga pamakalon, nagdadakulan populasyon. Dapat balansyado dakulman ang mga pagkaon na ipoprodusir kan mga parauma sa mga barangay digdi sa nasabing banoan. Sa taon 2025, prioridad ni Mayor Chino Garcia ang pag-introducer ninyo agricultural technology o modern farming system digdi kung saan gamit drone ang pag-spray nin mga tinanom na paroy asin mais imbis 2-3 oras na pagbaribi o pag-apply nin organic fertilizer alagad sa new technology 15 minutos sana haros 15 hektaryas ang tatanuman na mabibinipisyaran kay ni dakulang katabangan ini sa mga parauma mantang sa rupa kaso hapon sa agri-fair na pinag-partisiparan kan mga barangay officials mga parauma kan ginubatan pig-anunsyar kan alkalde kan ginubatan na by September 12 isa sa irarom na sa groundbreaking and itutugdok na agricultural training center sa Barangay Kalsada kung sa iniyan magsiserving sentro kan mga impormasyon kan mga parauma digdi sa nasabing banoan asin mga training asin iba pa sentro ang nasabing edipisyo na ipapatugdok kan lokal na gobyerno. Danguguntan na tingog ni Mayor Chino Garcia tungkol sa bagay nini. Po sa magiging prioridad na yan ang abot na 2025 ang magkakita ng modern farming or modern agricultural dito sa Banuang Ginubatan. Kumari pa rin niyo po, nagpa-testing na kita sa drone kung paano mag-spray, paano magtanam sa Barangay Masarawag, Tandarora, kung dating pag-spray sa ordinaryong para tanam, hinabot ng 2 oras, 3 oras, pero pag kita naka-acquire, abuton siya ng 15 minutes per hectare ang sa atin na pag-spray. Kasi po yan sa objeto ko nga naabot na 2025. And magmawa po ako na isabi sa inyo na ng September 12 mag-groundbreaking na po ang sa atin na Agricultural Center hindi sa Kalsada. Mayor Chino Garcia kan Ginubatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya tong bareta, sarong estudyante nadakop na nagsinghot nin marijuana sa sarong eskwelahan sa syudad nin Tabaco. Detalye kan bareta, hali kay Jomar Bien.
na naaktuhan na kan gwardiya kan sarong eskwelahan digdi sa syudad kan Tabaco na nagtitsungki nin marijuana an sarong estudyante sa sendang eskwelahan kasudma. Sa informasyon na nako kan DCGB News pasado alas 10 kasudma an 16 anyos na estudyante kang na kan sarong eskwelahan public school digdi sa syudad kan Tabaco an nahiling kang gwardiya na naglaog sa sarong luma ng comfort room na dahil naman pinagagamit kung kaya nagduda tulos ang gwardiya. Uli kay ni sinundan niya sa laog kan CR ang suspect na estudyante asin naaktuhan niya ini na nagsisigarilyo pero an parong kan aso bako arong kan ordinaryong sigarilyo kundi parong kay marijuana. Nari paruman tulos kan suspect kan pag laog kan suspitsado kung kaya duminulag ini pero nari paruman tulos kan Roger suspect ang paglaog kan gwardiya kung kaya duminulag ini alagad tulos man na ining natakmakang gwardiya na nagresulta sa pagkakadakop nagapod nin mga miyembros kan Tabaco PNP ang eskwelahan asing duman na beripikar na marijuana managad ang pinagchuchungki kang naunang bita na estudyante. Nakuha sa iya ang sarong sachet kang pinagtutubodan ng marijuana sa ginibong pagrikisa. Planong pagbayular sa Section 11 of Article 2 kang Republic Act 9165 o ang paggamit kang illegal na droga ang planong isaangat na kaso kan mga autoridad kontra sa suspect na estudyante. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Mga tugang oras po sa Pilipinas, 15. Makalipas ang alas 6 nin pag-aga, masunod ang mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang po kayo ni. GB News Express. GB News Express. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. High blood, hypertension,
alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Dito, ligtas sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish.
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Mga tugang alas 6:25 oras po sa Pilipinas. Sa giraray na binilog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Interagency Task Force on Zero Hunger para masiguro ang padagos sa efektibong implementasyon kan pinakusog na Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Program. Ang sa giraray na pagbuhay sa Interagency Task Force nakapalaman sa Executive Order No. 66 na pinaluwas kan palasyo Agosto 6, 2024 para mailarga kan gobyerno ang tamang nutrisyon, sinsiguridad sa pagkaon para sa mga nagitios na mga Pilipino. Inot nang minokna ang Interagency Task Force on Zero Hunger kan 2020 sa pagikan Executive Order No. 101 para sigurohon nan mga polisiya kan gobyerno may inisyatiba asin proyekto para maabot ang zero hunger. Iyo ang dapat na areglado ang koordinasyon makakasimbag sa programa asin efektibo. Magiging komposisyon kan Interagency Task Force bilang mga miyembro kan mga secretary o kaya ang mga secretary kan Department of Agrarian Reform, Department of Budget and Management, Department of Education, Department of Environment and Natural Resources, Department of Health, Department of Labor and Employment, Department of the Interior and Local Government, Department of Trade and Industry, as in Department of Science and Technology. Kaibahan sa mga magiging miyembro kan Interagency Task Force, ang Secretary kan Presidential Communications Office, National Economic and Development Authority, Chairperson kan Commission on Higher Education, as in Director General kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ipinagorden mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagbilog kan Presidential Office for Children Protection o POCP para masiguro ang proteksyon kan mga aki laban sa pang-abuso as in exploitation. Ang direktiba nakapalaman sa Executive Order No. 67 na pinirmahan kan Agosto 6, 2024 para matawanan espesyal na proteksyon ang mga aki. Magiging panginot na mandato kan POCP na simbagan ang nagdadakol na problema sa online abuse as in criminal exploitation sa mga aki. Labanan kan bagong opisina o lalabanan kan bagong opisina ang mga kaso kan anti-online sexual abuse or exploitation of children as in iba pang mga patakot sa interest as in karahayan kan mga aking Filipino. Ang POCP pamamayuhan kan Presidential Advisor for Children Protection o PACP sa irarom kan Special Assistant to the President. May mandato man ang POCP o PCOP na mag-asumer nin mga rekomendasyon o magsumiter nin mga rekomendasyon sa Presidente nin mga polisiya asin i-monitor ang implementasyon kan mga direktiba gikan sa Presidente o mga prioridad na programa para sa interes asin proteksyon kan mga aki. Inabisuhan mga tugang kan Philippine Embassy sa Tel Aviv ang publiko may kinaraman sa pagpapalawig kang Israeli government sa pilot period
para sa Electronic Travel Authorization for Israel o ETAIL system kaini. Inotang nagpuon ang pilot project o pilot program kang Hunyo 1, 2024 asin magpapadagos ini inin 5 kadagdagan na bulan o sakop kan katapusan kan taon 2024. Dagdag pa kanimbahada na poon kang Enero 1 o mapoon sa Enero 1, 2025 ang gabos na nationals na may visa exempt countries arog kan Pilipinas kinakaipuhan ng magkuaki ETAIL approval bago makaduman sa Israel. Pwede man na makakuanin ETAIL system sa link na Israel entry.piba.gov.il. Kapag naprobaran, ini pwede nang magtiner o mag-star sa Israel ang sarong may pugol kaini sa laog nin 90 dias. A pesar kaini, inabisuhan man kanimbahada ang mga Pilipino na sagkod mapipwede ipag-oktaba ng unang pagbiyahe pasiring sa Israel lalo na kung bako masyadong mahalaga ang tuyo dahil sa nagpapadagos na kariribukan duman. Mga tugang, posible daw na mahaluyan pa ang Philippine National Police sa paghahanap sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC leader asin puganting si Pastor Apollo Kibuloy. Inang inako ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo sa ginibong press briefing sa Campo Crame. Sigon kay Fajardo sa hiwas na 30 hektaryang compound kan KOJC asin delaying tactics kan mga supporters kay ni. Talagang difícil ang pagserbi nin warrant o arrest laban kay Kibuloy. Dagdag pa ni Fajardo na pigplanuhan nin marhay kang pulisyang operasyon kay Kibuloy dahil habo na ninda na motor ang insidente kang Hunyo 10 konsain ginibong human shield laban sa mga pulis at mga babae asin minor de edad na miyembro kan KOJC. Sangon yan, sinabi ni Fajardo na nagbabalo ninda o pigbabalo ninda di ba pang opsyon para maaresto si Kibuloy para dain na makagkakulugan giraray asin sa endaman na pinaghandaan ang magiging depensa kan mga supporters ni Kibuloy. Inot ang kinumpirmar ni Police Regional Office o PRO 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III na may mga indikasyon naman tinido pa man giraray na nagtitiner sa laog kan KJOC compound sa barangay Buhangin sa Davao City ang puganting si Kibuloy. Formal nang isinumbiter ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB spokesperson Celine Pialago ang sa iyang pagdimiter sa posisyon kasuhapon Agosto 9. Sa iyang surat kay LTFRB Chair Chofilo Guadis III, ipinahayag ni Pialago na sagkod ngunyan o sagkod Agosto 31 na sa ini maserbi bilang spokesperson as in communication head kang LTFRB. Pinasalamatan man ni Pialago ang LTFRB sa iyang panahon bilang miyembro kan ahensya asin siniguro kainin na magiging marhay ang proseso kan sa iyang paghali. Pinasalamatan man kang LTFRB si Pialago sa iyang serbisyo bilang miyembro kan ahensya. Alas 6:32 oras po sa Pilipinas. Iba pang mga bareta, makalipas lang kaini. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokal, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon, ipinahayag po kang United Kingdom Maritime Trade Operations o UKMTO na nagkaigwaning panibagong pag-atake ang Houthi rebels sa Yemen sa kadagatan na sakupar kan South Mukha sa Yemen. Inatake kan Houthi sa Yemen ang nagkapirang commercial ships asin duwang US warship
nagkonduktan US at UK ng airstrike campaign laban sa Houthis bilang kasimbagan sa pag-atake sa mga shipping lanes o shipping companies na nakapalibot sa Yemen. Magigiramdoma na nakaaging bulan, nagkaigwan ni nagkapirang insidente ng pag-atake ang Houthis sa mga nag-atake na nag-agi na commercial shipping line sa kadagatan na sakop kang Yemen. Business News. Business News. Mga tugang pinuunana kang National Irrigation Administration o NIA ang pagpabakalin baratong bagas. Kasunod kan naging paglansar kan 29 pesos kada kilong bagas kan sa indang ahensya. Ang pigpapabakal na baratong bagas hali sa Rice Contract Farming Program kang NIA. Kamautan kan programang ini na mataunanin suporta ang 40,000 na hektarya nin kabasan para magdakol ang produksyon. Magin ang income kan mga parauma. Nagdistribute man ang ahensya nin farm inputs. Binakal kan ahensya ang produktong paroy kan mga benepisyaryong parauma no minabot sa 5 tonelada sigon kay NIA Administrator Eduardo Guillen. Ini bilang pagsunod sana sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Padagos man ang pagpursiger kan ahensya na mapabakal ang produksyon kan mga kabasan sa Pilipinas. Aramon tanaw mga tugang ang mga warning signs kang severe dengue sa girar base po sa epidemiolowas na impormasyon kan mga eksperto sa salud. Kasabay po dyan si News Director Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Dapat na mas maging maingat ang mga tawong minsanang nagkadengge. Ang patanid ka mga health experts sa kinaban. Sendeng sinabi na masalangkaw ang tsansa na maging mas seryoso anay lang sa masunod na magkaigwa o tamaan giraray sinda nin dengue. Sigon sa World Health Organization Philippines, ang mga sintomas kan severe dengue minaluwas matapos na magbaba ang kalintura. Ay puwanin tulos na atensyon medikal sa mga tawong may severe dengue. Ang mga sintomas na ini, iyon mga minasunod, panluluya, pagkulog ng tulak, pagdugo kan ngaros o dungo, matinding pagkapaha, pirming nagsuka, nalilipsilan sa pagangos, malungsi asin malipot ang kulit. Itinagdagpak ang WHO Philippines na dahil mag-inom nin ibuprofen o aspirin dahil nakakapagdara ini nin pagdugo o bleeding. Health News from Newsbase, Mardila, dahil iba. At Paring Mar, sa mga istoryang yan, may kinaraman po sa satuyang salod. Mientras tanto, aramon tanaw po ang latest na forecast kan Pag-asa. Kasabay po si Miss Alexis Ruivivar ng Pag-asa. Good morning, Miss Alexis. Go ahead. Opo, good morning po, Sir Henry, at sa mga paraynayag ng DZGB. Kunin na po ang magiging kamugtakan ng satuyang panahon nganyang ika-10 ng Agosto 2024. Bale po ang southwest monsoon or ang paros ng habagat ang nakakaapekto sa Luzon at sa western section ng Visayas. Bale po ito ay magdadala ng bahagyang mapanganuron, sukod sa mapanganuron, nakalangitan na may pulo-pulong pagguran o pagkikil at pagdaguldol na mamamatian dito sa rehiyong Bicol. Bale po, ini ay magadulot ng mga isolated rain showers and thunderstorms po. Bale po, ang paros ay hali sa southwest o sur-sulnukan na may banayad sukod sa moderatong pag-alon ng kadagatan. Bale po, ang tigatayang agwat ng temperatura ay maabot ng 26 degrees Celsius sagkod sa 32 degrees Celsius. At ang oras ng pagsirang ng aldaw, aldaw ay 5:32 kasabagong aga at masulnop naman ng alas 6:09 sa Bangi. Bale po, ang oras kan bilog na Pilipinas sa tuyang Philippine Standard Time ay 6:38 a.m. Ini po si Alexis Ruivivar ng DOST Pag-asa de Gaspi ang nagbabarita. Salamat po, Miss Alexis. Welcome po, Sir Henry. Opo, bye-bye, thank you. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldawnin Sabado. Ang mga bareta na sendong nadangog sinurat po sa newsroom ninda News Director Mar de la Cruz.
Kasabay po dyan si Jenny Balyaran as in Angel Mostaza. Si Riman ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa panginginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Tendog na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo, makakatipid ka pa. Tama ka dyan. Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede akong magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel, ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipya Festival 2024. Mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipya Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Socio-Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipya Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2024. Baretang Kulalapnit.
Sige. Good morning, tabi kay Primong Cham. Sunyega. Ang magalang natataramon, maugmang pagdangugon, kun masdan, an lalawgon, sa mata, magayon paghilingon. Ayos, Primo Maray na agad, tabi, Dr. Cham Sunyega. Good morning, tabi. Si kay Dudes, Pading Dudes. Mawuking ka pala na. Good morning kay Bossing Leonito Gaviria. Mga tugang, o na ang baretang kulalapnit. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Aramon ta daw kon si Isay daw ini. Ukuda daw. Si Isay daw ini. Daw nindo. Ukuda daw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Sarong opisyal sa barangay, gay. Babaeng magayon, gayon, kudi na mamalisyahan na surusimana, nasa laog din sarong private resort. Kaibahan man an magayon gayo na pigasabing sarong uniform personnel. Nachichismis na sinda may something. Alat ko na. Parehong mabayi. Totoo daw ini. Na mga chismis na ini. Alaga, pagyari sa maabaka. Joshua, good morning. Good morning, BP. Yes. Good morning sa mga parantabay. Oo. Sisay daw ini. Na? Sarong opisyal sa barangay. Na? Babaeng magayon-gayon. Na? Kudi na mamalisyahan. Na? Surusima na kilaog sa sarong private resort. Tapos? Ang kairibahan, magayon-gayon man na pigsasabi. Sarong uniform personnel. Nachismis. Pareho sinda, girl? Opo. Okay. Nachismis. Nagaring may pigmimilagro. Aha. Kapag minaluwas na ang duwang ini, si opisyal, dakulon perminggaro sinupsupan sa liog. Baka man may allergies. Baka nagpakwan. Baka may allergies sa sugpo. Baka may allergies sa kasag. Ako nagpabintusa. O baka binintusahan sa liog. Diba? Baka man Grabe man na mga pagdududa yan. Baka nasobran kikaon ki manok. Baka may allergy sa manok. Correct. Baka ang binto sangon yan, ang gamit ko na, kandila na. Pangyari ngaya. Di ngaya kumalaog. Kwartong tiglalaogan kanduwang inay. Tagari ngayang may vampira palan sa laog. Baka mananggad may suhi duman na maraot na espiritu. Garo niya sige ang pangsopsop. Ang liog ngaya ni opisyal. Muya lang gibuho na bulalo. Alam ko na, arinan may kolor sa liog. So, opisyal o sa barangay? Taga barangay, ano ito? So, sarong opisyal sa barangay ang may arinan may tama ang liog. So, opisyal. Ang may bansok? So, opisyal sa barangay? Okay. So, saro. So, uniform personnel. Uniform ini? So, uniform personnel. May tama man? Wara? Talagang may allergy itong saro? Hindi lang may allergy. Yun may yan. Siya dae. Diba? Kundi ini da pala si opisyal. Baka da binuruhi anak hilinta duman. Sabi kang texter ta. Pwede. Baka ngaya pagkaigda. Baka may sublat. Baka kwan. Baka may putakte. Baka may sublat o kung ano. Sulunan. May surot. May surot. Kaya nga ni surot, sublat. Sa ulunan. Tayan baga, sa ulunan bagaan. Paminsan sa kama.
Oo. Kung tagip-tipo ng ulunan mo, delikado yan. Bata dyan magapaminsan, may lingmon, punda kang ulunan, may tagip-tip. Tinagduang kilimoy. Oo. Parang unbed cover pa, kapaminsan, iba-iba ng kulor. Ano-ano ng pating. Gawin na labang kimaray. Text. Oh, dapat talaga kan puti ko tang bed cover tapos kiklorok siyang pagkatapos. Oo. Aning nalilinigan kimaray. Natangay tagari aram-aram ni Buda boss mailing mo. mo pa yan. Narlabaw ng book naman. Kung paminsan, nakadukot sa tela. Oo. Narlabaw ng book. Pinalpagan. Paminsan, maski palpagan mo, baga may dukot baga yan. Mailing mo panugad, ang sinilas, kabang. Duwang wala. At ang nugad pare. Nugad too. Pare man nga wala too. Kailang ibang kulor. Ang makaduda kung susabon sa CR, may walat pang buhok. Iyo man talaga paminsan. Kung yan pa kan, di daraan sabon. Oo. Kung soltero ka, daraan mo ang sabon. Oo. Sayang man. Bayadan. Aram-aram ni boss mo. Nya. Oras pang ini. Istorya linda. 10 taon akong reporter. Di ko magkararaman. 10 taon akong field reporter at naaraman ko ha. Okay po. Ako nagbago na ngunyan. Kaya ito dayalan mga sabon dyan. Pangon yan. Ano na ngunyan? No idea. Day, sinabi mo kang inot eh. Iba na ang brand mo na. Bataan shampoo dyan. Nata daw, uy, kung bugtag na ka mo dyan kay shampoo, so madali daw gisiyon. Mahanap pang gunting na. Dapat gunting nga na kidit, nga ning madali mabuksan. Minsan, dahil man lamang gisi baga sa gilid, mapagkalong gisiyon. Masyado. Awin ta. Ongon niya. Kundi, Oo. ini na pala si opisyal. Igwa palang ki boyfriend. Kasi Okay. kinamanlugod ang duda. Nadakop ini sarong beses. Oo. Tanata ngaya may mga malalata ka sa layog. Silimbag manda ni opisyal na para ngaya nakatama sa pinto. Pinto kan. Kanarong. Baka tuminama sa doorknob mananggan. Igo ano ang kamidbid na tangaya may kunan tuminama ngaya mami sa pinto ka na ututa. Pagbukas ngayon ko mami, tinamaan niya mami suliog ko. Dahil palan aram kan ka, boss. Oo. Ining sigal, may tigatama ng linta. Kaya Daog na sumalabanan. Baka yaon sa kwan, baka yaon sa botelya. Piglog bagan sa botelya. Oo. Ang linta ngayang ini, matinding minahigop, palan. Minawalat nin mga malalata. Sabi ni Pading Rene, bayodam na ngayon pa de. Ade ko aram pa de. Aram mo palaan. Dati dial yan eh. Latusun taga Pading Rene. O nagkairisipan mo. O Kaya ngaya, mag-ingat sa mga garong linta. Lalo kung iguana. Kaso hapon nga ni, may kauron akong babae digdi sa DCGB. Kung nga sir, ang nga ko, ano nga, matang inak may boyfriend ka na. Ang nga, may gano'n nga, may nangursunada nga sa kuya. Kasi nga niya ko, pigsabi niya, nga ako, day kakayan. Day nga niya, ka. Napo na lamang aming istorya. Tapo lang kaming istorya ang lugod. Yari, sa bata may duduman na panlingaw lugod ako. Alam pa, sa oron may, naglilipot lamang sa merindalaan. Gari, kuhan ako eh, gari lugod, gari namimiss ko lugod, Joshua. Gari namimiss ko lugod eh. Gari namimiss ko lugod na day ko siya nailing eh. Kaya ka nailing ka sa hapon, naugmaon ako. Ika na mismo.
Pakarian simbag mo. Siguruhan na, oy. Siguro ano. Na-miss mo? Ha? Na-miss mo? Gari nagluya sa monitor ko. Wala. Namproblema si Dr. Alan. Nata. Ano yung labot ngayon nung duwa dyan? Dok Alan. Nala. Preparoon ngayang may mga inggit sa lawas. May mga inggit Dr. Alan sa lawas. Okay. Kaya ngayon mag-ingat sa ganong mga linta. Ba't asuka istorya ko sa hapon, nagayo na naman ako magiling. Oo. Aba nag-aaloy, nagagayo na naman ako eh. Mga araw katong attire. Ano yung mapahan? Luck. Ha? Luck. Good luck sa lahat. Ikaday ka na gayunan? Ha? Sa iya? Haluyang monitor. Actually, keto, di man ako nagayunan. Pero habang naghaloy, nagayunan ako eh. Ayaw man talaga baga? Araw man talaga. Pag namimiss mo talaga. Habang tumatagal, mas lalong lumalalim. Okay. Sige. Pag-iingat niya sa mga linta. Lalo kung may pananagutan na dipidel. Ang lintang minahigop na may walat na ebidensya. Ako selling ko man may pagkaingitiro ka man. May duda si Dr. Alan sa to. Ingit nga kamong duwa. Man sana? Ako selling ko, gari man ang good feeling ko. Gari igwa kita. Kunti lang. Di na kaya ako nagkakabuilaw eh. Parang gusto kong gawin pero hindi ko talaga magawa. Papatultog. Awin na. Mapa-eleksyon ka. Eleksyon ka kanso. Parang gusto ko talagang, mga pagkakataon talagang gusto kong gawin. Pero talagang hindi ko talaga magawa. Eleksyon ang kati pagkagapanood ka na. Alright. Joshua, dikitibay. Mga tugang ang mga helang kang atay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang panginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day ka mo magbabago. Asin tanganing mo mga tay, kay pan po nasabayan ng Protection Liver Aid, Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan pagubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Ini po ang Baretang Kulalapnit. Baretang Kulalapnit. Kamutabi na mga taga-digdi sa Bicol, kamutabi na mga taga-Legazpi, mga taga-Albay, baka may mga gusto kamong apudan duman tabi sa Japan, Junior. Sa Japan, pag may linog, ang mga tao gari normal sana na nagyugyug sa palibot tindata. Kasabang ipigiling ko mga tugang sa mga footages tabi sa YouTube. Tinamaan ka nung minaging Webes nin magnitude 7.1 na linog sa Japan. Tabi. Sinda John, pag may linog, day kinagpapanik, day kinagdadaralagan, minasururok sa nasa lamesa, asin minarelax. Sa tulay, sa mga tinampo, etc. Mga tugang. Kaya, garungan niya ako, taan Japan palan, susog duman sa nako akong istorya, sinda palan Junior, nasa irarom sinda kang mga fault, ring of fire na pinag-aapod. Kaya, ang linog sa Inda Junior, salbata naman ang. Pero, igwa kung nahiling na footage duman, so agyan baga kan tren, itong tulay sa ibabaw na, ano nga podkaan, so agyan kan tren, o gari kon sa tinampo, gari flyover, nagkukon sa na Junior, gadi sa nasukuhan, so agihan, o flyover na, so agyan kan tren, nagkikibang-kibang sana.
matindihan sa indang kuan, siguro kapag handa sinda sa teknolohiya, mga tugang kan siring na bagay. Ha? Kaya sabi, mga tugang kan Department of Migrant Workers. So, kamutabing may mga paryentes ngunya na, tabi sa satuya na duman sa Japan, magdangog kimaray, ang DMW sa Japan, panagos na pinag-assess mga tugang ang sitwasyon kan tumama kanuminaging Webes, ang 7.1 na linog. Kunhain, padagosan sa indang pagkipag-coordinar tabi sa mga Filipino community leader. Ang DMW, mga tugang igwatabi ki mga hotline na tinao. Dangugan nindo yun, di ba kay mga kapamilya kamuduman, tabi, sa tabang mga tugang kan mga OFWs, pwede po nindong kontakon ang mga minasunod na hotlines. Kung sa Pilipinas Junior maglinog, siguro daralagan tataba o kita tod sa inda, mga tugang tod sinday. Di ba? O now, una pa mga hotlines, tabi, na pwedeng kontakon nindo. Pilipinas Philippine Hotlines, tabi. Kung ang papel, buda bulpen. 02-8522-3663. Pilipinas yan, tang 0 to ang area code yan sa Manila. 02-8522-3663. 02-8293-9155. 02-8722-1144. 02-8722-1155. Uni po may mga cellphone numbers na pwedeng apudan. 0917-067-3975. 0917-067-3975. Sa WhatsApp, Viber or phone, tabi, o ang pwedeng magamit. 0920-517-1059. 029-147-8186. 0908-326-8344. Ha? Kung di ka mo makakontak, o ni tabi, pwede ka mo mag-email digdi. orcc@dmw.gov.ph. Yan po. Gabosin small letters tabi, all small letters siya. orcc@dmw.gov.ph. Or MHO hotline Osaka. Yan. Positive kaya 81-70-227-56086. O kaya ansay na pong area code +81 70 24 47 40 16. Osaka, Japan ito. Sa Tokyo, una pwede nindong kontakon mga tugang positive 81 +81 70 36 30 01 67. Sa Tokyo +81 70 36 30 01 67. Iya po. Kaya baka gusto nindong kuruntakonan sa indong mga mahal sa buhay, tabi, duman, gusto nyo kauronon, iyan tabi ang mga numbers na pwedeng apudan. Pwede pong direktamente kamo sa Department of Migrant Workers. Tinamaan ki magnitude na 7.1 na linog ang Japan, mga tugang duman sa lugar kan susog sa linuwas na tsunami warning kan local authorities duman sa Kochi, Miyazaki, Ihimi, Oita, Asin, Kagoshima provinces. At pigiling ko Junior kasubanggi sa television talaga. Makakwanon, makatakuton man. Ang mga hotels, igwa nga naman kasarong hotel Junior na nakuangkan sisikan camera. May igwa ki kwan sa babaw, igwa ki surap rooftop kang hotel, igwa ki swimming pool.
Habang naglilinog Junior sa tubig sa swimming pool, nagkuan bagaso, nagkikibo, naguula sa naguula sa kuan, naguula sa building kang hotel. Naguula sa building kang hali duman sa pinaka-rooftop pasiring sa cement tinampo. Nagbubulo sa tubig na ano yan, sa palibot kang hotel. Masurti pa bang kita digdi sa tuya mga tugang na lugar sa Bicol. Dahil kita kiarog kan mga kakusog na linog pero mas maray na nagpreparar kita ta. Jadi baga sa may Bicol area pasiring diyan sa Masbate, igwa diyan sa Philippine Trench na pigaapod. May fault line dyan tabi para sa siring na bagay sa mga posibleng linog tabi, no? Sa Masbate baga nakaka-experience sa makusog na linog, di ba? Alright, sige po, yan po mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ko alas 7:30 sa programang Radyo Klinika. Bareta alas 7, susunod na. Thank you, goodbye, mabuhay. Sail away with